Stefano Marco, terzo giro, 1:08. Per la categoria A, al terzo posto Marco Stefanon. Al secondo posto Roby. E al primo posto Lucio Costantini. Te volevo dire amico del copilota. Ah, el più bravo copilota del mondo. Uno spetacolo. Non parla, non vede, non sente. Fermo là, fermo là. Fermo là. Come va? Vieni a dare a casa. Non sorridi.